Tapusin na yan. Pwede pala nakaupo pre, putang ina eh. Sige, kahit tumayo ka. Nahihirapan ako eh. Tapusin nyo na! Uwi na kayo? Uwi na kayo? Uwi palo. Tinyo ko. Tinyo ko. Nice! Habol! Nice one! Malalaman kung makakabol pa ba o champion na. Tangina mo Teo, ampas na ako sa'yo. Dito na. Dapat hindi pa. Bili ah, may patali sana rin sa mga boses ko. 1-0 on service line. Go, Jackson! Ito pa, iskurin mo muna kasi. Kaya mo, bakit ba? Galing mag-drop. Galing, thank you sa pain! Jackson, galingan mo! Si Luigi mag-set. Ibon! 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 Binaon! Binaon na si HDM. Masikip, masikip. Yes. Ibon! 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 Ibaon nyo yan! Alam mo sa IQ yung ano, yung ano? O, yung maputing buhok. Oo. Alimutan ko. Ibon! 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 Ibaon! Ibaon! Time out. Time out for our PhD. Galing mo na! Back to the ball game naman tayo. Back to the ball game. Kabado na yan! Tapusin na yan! O, Jackson, galingan mo! Jex, spike! Erondo! Go, number 31! Takinan sila yung nag-spike ko. Black! Irondo! Irondo! Easy over. This is set. Black! Palo. Palo. Nice! Ayos eh! Grabe. Ay, lakas. May chemistry! Ayos lang yan! Ayos lang yan! Chemistry! May chemistry! Score na natin. 4-2. May chemistry! Easy over. Grabe. Tinamaan pero hindi pinasok. Jackson, go, Jackson! Okay lang yan. Lamang pa rin. Hola, chico! Alam na sila, par. Kabisado na sila. Okay. Pinalo. Pinalo. Labas! Labas! Nice one! Nice one! Tapusin na yan! 5-3. Tapusin na para makakanawi! Tapusin na! Palo! Nice one! Nice one! Nice! Isa pa! Go, Maki! Isa pa! Nice serve! Yes, go, number 2! Over. Papaluin. Pinalo. Nice! Nice cover! Oo naman si Kumalo. Nanatakot sa mga block eh. Kaya tinatasan nila yung ano, spike. Hindi naman kaya naman yun eh. Nakikita naman nila eh. Easy over. Tinapo. Isa yung gago. Sayang gagawin ganda. Double! Nice one! Thank you! Thank you! Thank you! Tangin na, busa na. Nice serve! Nice serve! Nice serve, ganda! Tangin na yun, ang galing. Ang galing ko naman pala, gago. Nice! Yung service. Ayan. Easy over. Chance ball! Palo! Number 4 ka, number 4 yan, number 4 yan, tandaan mo. Go, Jackson! Unang mali na ngayon, safe. Sana. 7-5 no. Substitution. Lapit na po ang magsasabi. Ulis agad yung number 2? Ayun na, gago. Ayun na! Ayun na, ayun na, ayun na. Tol, magaling yun.
Pati mo, hindi mo malakas na papaano na dapat. Hindi mo malakas na una-una. Ano yan? Siyempre para hindi pagurin. Pin shooter lang yan. Antayin mo, tingnan mo. Pin serve lang yan, gagi. Team captain nila yan. Ibon! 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 Paus na kasi eh. Hindi na tayo kaya ng boses eh. Service line. Easy over. Papaluin. Black! Pinalo. Pinalo na. Wala magsiset. Papaluin. Pinalo. Pero check ball. 10 points! Kaya Atin natin yun natin. Ay, kanila? Ano na ba? Tayo tumama sa Okay, okay, okay. Alam ko atin. Go Jackson! Easy over. In over. DDC. Pinalo. Grabe. Chance ball. Papaluin. Black! Pinalo ni Mark. Nice one! Nice one, Lorenzo! Tumititid pa. Kala mo panalo na? Easy over. Papaluin. Good. Good. Ang tawag. Good. Ibon! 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 Sa kanila, sa kanila. Sa kanila, Ibon sa sa kanila. atin. Ibon sa atin. Ibon sa amin! Go Jackson! Play ko yan. Talo? Sayang. Kaya okay lang yan, Jackson! Grabe ang magic first ating Nice one! Ibon! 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 Go, Borman! Go, Mormon! Nice save! Mormon! Inilang nyo kasi. Nice! pinabot. In over. Isa pa! Ako kapon bali. Sayang, ganda ng rally. Magaling ni Luigi! Luigi, I love you! Wala! Wala daw sabi ng kuret dito. Wala naman talaga eh. Binawi! Okay, Tower! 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 Nice serve! Terrorist. Ayun yung part number 4. Pangin na, mutik. Mati-technical yun. Putangin na daw. Isa pa, nagmura. Bawal magmura player eh. Sweet. Bawal pala ako sa larong yan. Puro mura. Kaya lang magsalita pag Taas mo daw. Check. Hindi, okay lang yan. Substitution. Substitution. 8E. Captain diba sabi sa sinagot eh. Pangin sinaglit na yung captain ball. Nakagip na yan. Yung captain, team captain. Sinaglit lang na ano. Nice one! Nice one! Ano yung nangyari? Nawala eh. Nag-aisa tayo isa. 13-11, dalawa pa. Okay lang yun. Dalawa lang yan. Ay, sarada tayo. 13-11, apat na oh. Apat na daw. 13-11, 10 yan. Sasay mo apat. Yes, nice. Grabe naman yun! Grabe!
yung guardia. Ang lakas. Wow na wow. Go, Jackson! Papaluin. Pinalo. Grabe, grabe, no? Ganda ng palo talaga. Pinalo. Easy over. Easy over. Chance ball! Chance ball, chance ball! Sabay, sabay! Chance ball! Aim! Out pala, ayot. Jersey number 20. Pakinig. Okay lang, tatlo. 15 swap in favor of CHT. Grabe. Taba. Apat lang yan. Bawi! CHT. Pero ba di man sila? Ah. Grabe, combination play. Para anda, pinaraan, kinuha. May siron doon ako. Outside. Dami ang error. Ano lang yan, Ryan? Number 2. Abot na siguro. 17 swap. In favor of CHT. Ito mabait yung team captain nila. Tangin natin yan, nangyari sa inyo. Itong gago, anin na. Change player. Pasok din si Ninja. Papaluin, pinalo. Pinalagpak, grabe yun. Pinanawi. Ano ba to? Ginagawa nito? Naman talaga ang CHT. Habol! Nangangamipik sa. Double. Nakalat pa ano. Lagi ng tama to. Tapos na to. Lamang talaga ang CHT. Walo na lamang, tangina. Mag-set 5 pa ang puta. Eh, bisa tapusin na sa set 4 eh. Gago. Chinoke pa nila talaga. Thank you po. Hindi tayo uuwi pa nito. Di pa yan. Chancel, grabe. Oh! CBF! Habol! No NBC. Ano, kaya pa? Kaya may meron doon. All the same time. Easy over. Easy step. Sinep. Good. Good dyan! Over. Good ball. Sinep. Nice! Ano na kasi? 7. Daming aero palagi. Tangin siya lagi. Go, number 31! Pinalo. Tangin, butas na. Hindi na nila kinukuha yung bola. Grabe yan. Wala na, tapos na. Siyam na yung lamang oh. Tangin na kasi. Lamang Kaya pero nag-cellphone ng hayop. Oh! Ano? Nice serve! Nice serve! Out yun ah. Alam mo ko katakbo agad ang putik. Kaya nagagod agad sila. Agad na. One! Papaluin. Pinalo. Good. Papaluin. Nice one! Habol! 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 Nice serve! Ito, ano? Hindi. Mababa yun. Nice! Nice one! Go Terminator. Isa pa! Ito na lang. Pito. Habol ang CBF.
Malayo pero kinakaya. Easy over. Medyo, ayan, pinalo, Set point. Decide yung game last. Pagod ba? Kaya ka yan! Sakto ka lang. Nice one! Abulin nyo! Ito lang yan! Nice! Abol! Parang nakukulitan sila. Nasa loob. Ka na gago! Dito sila sa loob kanina. Papaluin. Hindi na pa- Abol! Easy over. Pinalo. Nice! Nice one! Apat na lang! Apat! Tatlo lang, mga tatlo lang! Sorry. Tatlo lang! Goal number 11! Nice serve!